Менің артымда тұрған 12 ютубер бүгін тек қана сары түс пен мынау Бермуда картасында тағы да ютуберлер шайқасын өткізетін болады. Адам алдымызда. Адам алдымызда. О, авара, о, о. Мынау атықтық пен зажим етіп отыр, көмектесің. Осымен өкінішке орай бәрі бітті. Сен жазым өткен көрдік. Ал доктор ошты оңда. Тарс. Ей, қадыр, мұңайма. Жігіт деген жылайма. Olsa da tabanım, bakıtım da tabamın. Ютуберлер шайқасы көрермендерге өте қызықты, ал ютуберлердің өздеріне қиын болмақ. Өйткені ютуберлер сеттерін, коллекцияларын, дорба, тақталарының барлығын тек қана сары түсті қылу керек. Ең бастысы ютуберлер өздерінің сүйікті қаруларының сары түсін таңдау керек. Қара сары болатын жер аралас. Болмайды, тек қана сары болу керек. Қойшы сен скиесің ғой, досик. Ютуберлер үшін ең өте қиыны бүгінгі шайқасқа біз Адайс қызы екеміз қатысамыз. Ютуберлердің барлығы сап-сары болып алса, біз бастаймыз. Бір, екі, үш. Ассалому алейкум достар, сен бірге мен Дамир достар. Так достар, өздерің көріңдерде бүгін өте керемет видеоланып жатыр. Ойбай достар, Дамирдің видеосына кетіп қалыппыз ғой. Артқа. Ютуберлердің барлығы сап-сары болып алса, біз бастаймыз. Енәрі! Родной, дорогой! Патшалар тұр ғой мына жақта, патшалар тұр ғой. Мен дүние төңкіліп кетсе сені ұмытпаймын. Алтыным менің. Ай бы, екі қыран қыз кетіп барадыр, ол қарасаңдар. Еба, біреулерге тұр, детон болып қалмайды. Алдыңғы қателікті кері жасамау керек дейді ғой. Ауызы күйген үрпішер дейтін бар. Обсерватория ма тағы? Қай жаққа түсің? Кет. Гоу. Бізде конкурент жоқ қой, родной, қайда конкурент мен? Театр ғой оң жақта. Театр мана? Иә, екі адам келе жатыр. Кеттік ондай қастық десе. Бұл жолы шайқастың басында ютуберлер кім қайда түседі деп бір-бірінен сұрап келісіп алған жоқ. Әрбір ютубер өзінің қайда түсетінін өзі біледі. Сондықтан бүгін шайқастың көкесі болайын деп тұр достар. Ал мынау болса алдыңғы видеоның астындағы ең топ комментарий. Оны Аза Геймс деген подписчик жазып кетіпті. Осылай монтаж қосып істей берші, жүрек. Видео монтаж барлығына ұнаған сияқты 20 мың лайктан асырып жіберіпті. Сіздер де осындай өте қызықты видеолар көп болсын десеңіздер, осы видеоға кеттік 30 мың лайктан асырып жіберіп, сосын арнаға тіркеліп отыруды ұмытпаймыз. Біздің локацияға кім түседі екен? 2700 метр биіктікте ұшып келеміз. Курстастарыңызбен бірге қысқа сессияға дайындалып, күндер оқулықтар мен монитор алдында өтіп жатса, оны қалай 40%-ға дейін пайдамен өткізуге болатынын айтып берейін. Курстастарыңызбен бірге жиналып, оқулықтар, ноуттар және додо комбо аласыз. Комбода бірнеше пицца, тіске басарлар, дотстер, десерттер, паста және сусындар таңдауға болады. Додо тапсырысты 30 минутта және тегін жеткізеді. Ал егер курьер 60 минутқа кешіксе, онда сыйлық ретінде үлкен пиццаның промокодын аласыз. Сипаттамадағы сілтеме бойынша додо пицца қосымшасына кіріп, комбо бөлімін басып, өзіңізге ұнайтын нәрсені таңдаңыз. Пицца қалауыңыз бойынша ингредиенттерді қосып немесе алып тастауға болады. Сессияға бірге дайындалып, 40%-ға дейінгі пайдамен додо пиццаға комбо тапсырыс беріңіз. Додо пицца қосымшасының сілтемесі сипаттамада. Қайда түсеміз саудайсыз? Пикқа Дамир мен Епоқ түседі. Шипыртқа Нұрс пен админ түседі. Алдыңғы видеодан көріп алған соң кім қайда түсетін? Еба, бізді қасымызда тамадайыз. Кім? Ойнау айта бе, пранк, қол пранк. Артыңа қара, пока ешкім тұрған жоқпын. Қазір как раз алдыңа адам шықса, короче, өлең айтып тұр. Ема, Дамир мен файлдар атып жатыр. Қолыңа сен шақ, сенде тамыр. Не белгі кетеді, или белбеу кетеді болып тұрмын. Ема, бека мен оружие жоқ. Ястребім сары мен, осылар ойлап қалмаңдар. Сары жері бар жер. Өтсін. Төбесіне түсті бека олар. Дамир ол. Бека бауырым, давай. Бека бауырым, давай. Төре саламызда кетіп жатыр дәл алдында біреу. Төре салайын ба? Бұл ада жігіттер. Ей, құралдың балдарысыңдар ғой, ютуб неғымаңдар, ей. Басына бір бердім болды. Басып батырды зигеретші. Ема, ашып кеттің ба, қарап. Давай.
İnternet mi? Abi. Ben mi sen kutkarı alalım bir kez? Ada ayda at çıkmasın mı yaktın gazi? Maş. Bu Nissan o Nissan benim kölügüm. Priora bağın gizli oturat nedim var mı? Aldığımızda adam çıkamazsın. Ben gizli sokulatın gizli ma? Ya. Bayit tigin ümitçe mi nende? Ooo şu çılır olduk bıra ne? Eee kutu bu. Minike. Kaydasın Beka? Tövende tövende. Yakı mina koyup biten tekniğin için. Tobadin altıcağı her moyunda çıverik bırat. Niçe koy ne vazmoşlu. Paramız var ne bırat? Para? Kokka. Yarıydı. Kitken çıkarın da kızı da kızı. Bağıran mısın kardeş? Kalanlık. Kitken çıkarın. Kalanlık da uluklar da layıkta işte. Bak buna cidde bırat tam. Eşkim yok. Eşkim yok. Eşkim yok. Uff. Eşkim yok. Gene ayıdı. Kaydasın oraya da kızı. Yemek kimdir öyle odur o şu? Kimdir ne odur? Yemek. Ne öyle de birinci emes biz? Ne öyle birinci emes biz? Yemek. Yaxşı oldu. Daha kim öyle? Çelep çelep bir dostatır dostatır köçerib atçarın. Qaraqa ul qozaqda birinci. Adlayda bir armaşık topaq kirib ket. Qaraqa siz yaqpa jürət. Nu kim yatar sol yaqda menki. Menki? Menki. Menki. O mana daralash tav oldum tık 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 deyince. Pushka pushka jambo pushka. Mana tık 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 skinin qara. Adam adam adam. Деп ойна айтасың ғой. Ойнамағы біраз болды, қол шығып кетті. Соғы, соғы, соғы. Легендалар оралды деп, мына жерге бір селфи жіберейік те, кесейік. Жоспар Т, адайсыз менде. Жоспар Т. Тығылу. Жоспар К, короче, кетті. Жоспар О, ат мені. Кетті, тығылмаймыз. Жоспар К, көлік тұр ана жерде. Қане? Жоспар П, пикап. Ол машинамен жүру қазір бізге тиімсіз. Қанатпен барып аламыз ба? Кеттік па? Ортасына? Жоспар жоқ, жоспар жоқ. Бидик, канат кеме барбана домбосаға отырып алайық та, адайсыз қалай тактика? Достар, біз алдыңғы видеоға адайсыз екеуміз әдейі қатыспай, жастарға мүмкіндік бердік. Енді біз мүмкіндік бермейміз жастарға. Енді топ бір тек біздікі. Финал ғой сондай, типа. Бұл финал. Біз нағыз ФФ-ның патшасы мен Зажимнің патшасы, ойбай. Мен бірінші барып көрейін деді. Әзірге таза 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 адайсыз. Адам сенде, шақ сенде. Шақ, шақ, шақ. Екінші тажда ма? Шақ дедің ғой. Е! Сенде шақ басын. Екеу ата отыр. Басын өрін. Екінші тажда ма? Көмете сатайсыз. Шыда, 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 шыда. Осай? Мынау ат оқтық пен зажим етіп отыр, көметес. Біреу лоу, біреу лоу. Мама! Күпіш жоқ ананың. Қойта жаңырқып, қайда, кім, кім, кім? Екінші тажда анау. Мама! Қару! Ada üstü öldürüp sağasınız. Көрдіңдер ма? Атак білесіңдер ма? Free Fire патшасын өлтіріп кеттім. Өзің дұрау жүрді шыға деді сат екеуін. Ой бай, сағашың мұты етіп сат. Мен тірілем ба? Мен тірілем ба? Тірілдім, тірілем! Тап кетті ше. Бұл бізге берілген мүмкіндік әріз. Е, ма, топсик! Не? Пиктің үстінде топ тұралу. Лута келіп бермейсің ба маған? Қараса 12 адам әлі тірі дейді ғой. 12 адам болып тұр әлі бірақ, иә. Байқа аналар бізді өлтіріп кетіп жүрмесін артымыздан келіп. Біресе ламбыргымбірмен кәш етейін ба, брат? Ламбыргымбір бар ма не? Е. Сары ма ламбыргымбірің? Е. Е. Кеттік, е. Шады ғой бұл. Басып келем байқа менің объем оның үште бес. Медиа отыр баға менің сондықтан жағдайым бес. Мысық ше? Тұра басшы ауыз. Білесе шыбын, білесе мысық. Ағылайда. Еш. Дозик, ятпа қалды ма? Дозик кетті. Ана алты оғын мен айырып тұр ана. Алдымызда күтіп тұрған сияқты. Еш. Типа адайсыз. Ағылайда соғыш. Позиция айтайын ба қайыр? Лабутинге отырып олады астында ше. Оң жақ астында болады. Ипа адам адам алдыңызда. Ағылайда ба? Адам! Керми. Адам шы! Қазірді қазір? Аш! Аш қанес, брат. Ерейін деп атырген басын шытып алды де. Брат, құтқыр! Алды да адам келді. Лабутен екінші тәж. Басына 75 беріп тұрсаң.
Yema. Ha biz qaydan tirildik ular. Ay o'lgim tinmayaptim qo'y. Bizni o'ldirdik. Yema bu odamlar. Biz o'ldirdik bu odamlar. Suvatsa masna shaqlab yuro. Her kim o'z semyasini men deysan. Qalay o'ldirdi meni? Deb tushunmayaptim. Darem rangemingdir Zefir. He, aldi mana qada odam ko'rdim. Qo'ygan men o'ngdan men kredit dedim. Toldan qaraysanlar. Ya anavi sindirmaysan ba anavi men. Drop da turan o. Yes, sude menda Damir. Neşe 2 yüzdür mü? Yok yok kuruyum. Lan kimiyeti avutayım. Kaçtı ikincisi kaçtı. Abi suç verdi canım anam basına. İkincisi kaç kaç bitti. İkincisi sen uporundakken. 2 yüzdür yürüyün mü nerede? Sen kavarının ardında. Evet tamam demin git lan o. Teleport dön. Bana karı çekin. Ah, no, basın etti bana. At koyna. Kuşu durur mu? Ah, ben sol canım. Ah. Ben de gidiyorum. Hadi da gittik mi? Hadi ya, gün görme sırda. Hey, yukarı dalıp sürdüm basına, yukarı dalıp. Rast etti, rast etti. Bak. Haroş. Sol canım da. Grant tabatır. Grant tabat kız. Kansa rast etti. Haroş. De öldü, öldüm lan. Arış kel kel kel. Kalay götürelim sen. Ada garizalin garizalin kel kel kel. Dabey dabey. Arış yigir dağıp süperem oyu. Yema men rush etip atır ya. Tas soğutkan kimdir yana? Yema qara qara qara. Yerom rush etip çanan. Tas ey. Rush etip mundan jerde adam otur. Qayerde? Mana artında ma? Yaqta men grenade laqtırdım oyu. Ey! Yema kutbuq. Kutbuq. Yema men bitti men bitken yerim osı. 124 üşürüp beremin. Burun isip termey al. Kutuq, ipuq, ipuq kutuqta men zajima tip zat. Ana men jaqta men ölgen jaqta endi ikkeu jugurup jurup polada. Biz kut. Adis menin kegimdi al. Timeytingni kegini al. Mana naushni qalay minchit men qalay qalay maqsırlap mu ketken bu? Ha yumpide. Aşna bizge getir bizge. Yumpi kerek pa san? Qarış. Yumpi kerek pa ayam. Ma. E men skarm qayda? На дискотеку. Ладно, ладно, сол жақта. Қаш, қаш. Тәзе зәбе берген. Қаш, қаш. Алды зада да мына психтар бар. Ебе, броня. Ой, бай, башта жоқ мында. Броня. Тәзе зәбе берген. Алды зада да мына психтар бар. 200 мың баш. Атпа. Алмыз адамдар. Атпа. Бас беріп жат. Мана, не. Е, оны адам тоже. Е, талда, талда тұр. Міне, міне, метке тұр. Nar, kuşsuz odre, korunsuz odurlar. Granata bir dingi var mı? Ey, men granata kokko. Granata kokko men. Bam. A, oñ jaqtan ayrı kilatır jan bu. Na, arttalar da alıp çıkıp kirip bir. Oşe, tılayıp pakaz, onu men asıp kiremiz. Şans bolsa, atamız o. Alımızda, stenkalar. Alımızda tasta varayık ketik. Artımızda, может, maşina, birüler var çıkar, brat. Özü asıp at. Aaa! Aytın mı onu? Na jerde odura alam men, brat. A, boldu. Eba, iki adam körüp tur men ayrı, qara qara. Davay, davay, at. Sen kasına varayın da burad. Biz atalmaydı o iş kime? Bunlar bizge tisalmaydı o, bizge asımız da var o tisiyetin. Zona bizge gelip de mınalar antrogonu baş çıkıp. Bas nok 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 fayınla. Git go go go. Nok nok jambo nok. Oy nok nok. Ama jelma akıp öyle yöne. Minus 2. Ема дикке қалып Дамирлар қарсы. Е, Дамирлар мен алып қырламыз ақ немес. Махатет шақырамыз ақ махатет үге. Давай, давай кет. Давай, давай келе келе. Махатет келе келе. Ей, махатет тарап кет кет кет. Сен кет кулак, кулак мен сайық болмаса давай. Кет кулак. Кет басталды. Мә басына е жабылмашы сен ей. Рей, ана қолына дүшік қысап тұр абайлай. Ей, кулак, кулак, кулак кет. Бірінші кім бұл? Давай кет. Мына наугым мына. Давай, давай. Е, екке бір жіктер. Жабылмасын. Басертін, басертін. Ө, мылтық ұстап отыр қолында. Жела берін, жела берін. Басертін, басертін. Ана емделіп алайық дейді ғой, емделіп алайық дейді. Жүр, ұстап алайық біреуін, жүр, жүр. Басына берін тағы. Куала, куала біру дейтін осы достар. Ізерден қашып жүр ғой. Ә, противогаз атай. Мен ол жетіп қолына оружие ұстап жүр, ей. Мына апасен мынау. Е, жабылып отыр. Мә, 60 берін. Қарсы. Давай, давай, давай. Қырылыс, қырылыс, қырылыс. Нағыз қырылыс. Сондырып отыр жігіттер, ей. Е, мен жауып отыр. Басыртын, басыртын, басыртын. Басыртын, басыртын. Мүлем, мүлем, басыртын.
Öldüm! Tupay yapma! Rat! Hayır tamam! Ya atma tren! Ay bu brat senin kırgın iken he! Davay davay sabah sabah sabah! Ya dubik almam ne lan! Dubik! Öldür öldür! Osman, ökünüşke orayı beri bitti!